Hai guys, ini sih. Kakak udah 2 hari sakit, badannya panas. Pada kesempatan kali ini Mimin akan bagikan info terupdate yang pertama. Isunya ada tampak ya Mama Nur yang sempat membagikan momen ada foto 2 bibi AHA. Katanya kakak Aminah dan adik Azura sedang tidak enak badan ya. Anak-anak sudah 3 hari ini sakit guys. Hai guys, ini sih. Kakak udah 2 hari sakit, badannya panas. Sekarang lagi meler guys ya, makanya nggak ikut mama jalan-jalan ya. Istirahat ya. Makanya nggak ikut jalan-jalan. Badannya panas, flu dan juga batuk. Ya Allah, kakak Aminah dan adik Azura semoga cepat sembuh ya. Anak cantik-cantikku sakit pun masih menggemaskan, Masya Allah. Istirahat ya. Ikut, tapi kakak lagi sakit. Istirahat dulu ya. Tuh ada ingusnya. Kakak Aminah sama adik Azura sakit karena udara di Jepang. Pas banget udara dingin salju. Semoga princess cantik kakak dan adik cepat sembuh, tambah pintar sepulang dari Jepang, Masya Allah. Tuh ada ingusnya. Ih, malu. Iya betul, kakak Aminah dan adik Azura belum terbiasa dengan cuaca di sana ya. Cepat sembuh, cepat sehat lagi kesayangan Onti, Masya Allah. Hai guys, ini sih. Kakak udah 2 hari sakit, badannya panas. Terus sekarang lagi meler guys ya, makanya nggak ikut mama jalan-jalan ya. Selanjutnya di sini juga ada tampak Fafata yang sempat membagikan momen ya, Masya Allah. Kakak Aminah dan Azura dengan caption, apapun kata mereka, kakak Aminah dan adik Azura sudah yang terbaik Allah kasih untuk papa dan mama. Pepatah, ya Allah, ada 3 bidadari yang selalu ada dimanapun dan kapanpun. Aminah ampun deh katanya, gayanya macam modeling, Masya Allah. Ada Hermina di sini berkomentar katanya, pepatah Mama Nur dari zaman PDKT sampai sekarang malah makin sayang karena ada Aminah dan Azura. Ya Allah, di sini katanya kami fans akan menjadi penjaga dan garda terdepan untuk The Atta Family ya, khususnya Aminah dan Azura sayang. Aminah Azura pemberian terbaik untuk pepatah Mama Nur, Masya Allah, Allahumma barik. Anak-anak jenius, cantik dan salehah.